Afosor mazé muhábbot tará diyé, añára gali di no fari. Kiyólla? Overall leadership zodi ezzonolla ezzonor zodi dilor mazé noforot ar oin zodi zolai di dóile añára dilor mazé, to añára nisor gín keéngorí óre tará afosor mazé ezzon ezzon loi óre gom boni faribó? Kiyólla buli hoilé, Arkanor mazé zedún niki ocánti, perecani, yáto ektelaf, yáto mara dóra accíl ezzon loi ezzon, hín bekkún eçé aiyóre utáler de. Toi utálibálla uggúa uggúa dhol faiyé, uggúa uggúa zettóma dhol faiyé, ibá ibár dholor power dehár, ibá ibár dholor power dehár. Toi iín ó báiyain añára hondin furai no farim. Tolla añí fura Ruáingga koumore borai meherbani, Allar waste, añí onoráre dawot dir. Onorár dilore zodi añára zodi ocánti goijjí de óile, añí onoráttu maf sair. Onorár dil zodi honó ekkán zoriya zodi añárar honó ekkán wajár zoriya zodi onorár dil zodi ocánti óiye de óile, añí onoráttu maf sair. Onorá añárar eçe aiyó, añára welcome goijjum. Ar zodi social media loi óre zodi onorá añárar loi óre taallukat juraito sódde óile, héngori juro. Yá zodi yián, yá yián no sódde óile, baár decor mazé, honó decor mazé mulakat goitto sódde óile, añárar zimmadar ókkol, membar ókkol aiyóre mulakat goríbo. Komse kom añárar zibá niki ektelaf asé, óre leadership ókkolor mazé, ibá añára homai félai. Toi arekkán boro hotá, kissú manúic ere bútore endilla asé de, añáráre aiyóre onorár zebá inde añáráre dei no farer, ektelaf gorér, ítarar hélaf hoór, honó hálotor mazé tarár muhábbot añárar dilor mazé lainto no der. Híndilla añárar hodún hélaf onorár dilor mazé aiyér din hon kiyór zoriya, e bái ende zaiyóre dhoilla bodhoilla hoór. Ótolla añára húciyar ói zaigói. E bái endottú añára húciyar ói zaigói. Ítararé añára dawot di, ítarallá hedayotor dua gorí. Toi acá gorí de, yiánor mazé onorá amol goríba. Sobse foila añí hális liwajhillah, yián onoráre añí kúluse dilor sáte dawot dite. Yar ageyó kissú aiccé, añí Abu Ammar loiyóre, añára loiyóre milto aiccé, mulakat gorí giyé, onoráre añí dawot dir. Allar waste añára uggúa mozbut koumor cókol boni, dol bonibar kucíc no gorí. Dol bonile añára honódin duniyar muúntu uggúa mozbut koumor boniyóre samne aní farim. Añár hotá eddur, e hotá loiyóre añí furai dir. Allah taala onoráre jazaye khair douk. Barakallahu fikum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Social media r mazé ze báiyain mator, ze tará niki mehénnot gorór, ze tará hákikotore duniyar muúntu anor, ítararé beca beci cúkuriya. Kiyólla buli hoilé, onorá iín anór zoriya fura koume, fura world e zani faredde. E hákikot ki de? Koumor asóli honnúa de, koumor bútore, koum boniyóre, koumor loi goddari gorédde honnúa. Iín tuáñra zanai diyóre, yíanor beca beci cúkuriya. Ar yíano zanai diyóre ahér te fitno, añára alhamdulillah beci bála así, itminan así, kúcit así. Kiyólla, añára añárar hamor mazé jari sari así, añárar hamor mazé honó perecani nái, honó homiyet de giya óiye de nái, alhamdulillah. Toi eddur mazé añí añár hotáre furair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.